Ti gospel tayo ket masarakan iti surat ni San Mateo, kapitulo 20 ket maysa iti bersikulo 10 ket 2 agingga 10 ket 6. Simrek ni Jesus iti templo ket pinarwarna dagiti amin nga agtagilako ken aggatgatang sadyay. Binalintuag na dagiti lamisaan, dagiti agsuksukat iti kwarta, ken dagiti tugaw dagiti aglaklako iti kalapati. Kinunana kadakwada, nailanad iti nasantuan a surat, ako na iti Dios, managanto ti balay ko, iti balay pagkararagan. Ngem pagbalbalinen yumet arukib dagiti mannanakaw. Napan dagiti bulsak ken dagiti lugpi ken Jesus idiyay templo ket pinaimbag na daida. Nakaunget dagiti panguluen a papadi ken mamaestro iti linteg. Idi makita da dagiti nakaskasdaaw nga aramiden ken mangmangganda iti pukkaw dagiti ubbing iti templo. Manaydayaw iti anak ti David nga rod sinaludsod da ken Jesus. Mangngeg mo ti sasauwen da, wen insungbat na, diyo ayan nabasa, ti kuna iti nasantuan a surat, insurom dagiti ubbing, ken maladaga, amang yabkas, iti umiso a panagdayaw. Daytoy ti sao ti Apo, ken agyaban tayo, iti sao ti Dios. Iti binasa tayo, ket makita tayo, iti inaramid ni Apo tayong Jesus, ijay templo, ijay Jerusalem, nga nang papanaw kadagiti agtagilako sa jay. Kadagiti amin nga ebanghelyo, ket makita tayo no kasano iti kinaanos ni Apo tayong Jesus, nga nang ananos uray pay kadagiti mang-us-usig kenkwana. Ngem iti daytoy apaset iti binasa tayo, ket makita tayo iti naidumduma nga karakter ni Apo tayong Jesus. Gapu na ta iti unget na ket binalintuag na dagiti lamisaan dagiti agtagilako iti animales. Kinunana kanda ida, managanto ti balay ko iti balay pagkararagan, ngem pagbalbalinen yumet arukib dagiti mannanakaw. Kakabsat tay templo sa jay Jerusalem ket nagbalin nga pagbirukan dagiti kurap iti kapanunutan da. Iti templo iti Dios nga sagrado, iti imatang iti Dios ket pinagbalinda nga pagkwartaan. Isu nga kastalaunay iti unget ni Apo tayong Jesus nga kunana nga iti balay ni Amana ket nagbalin nga rukib dagiti mannanakaw. Kadagitoy nga tiyempo, awanen iti makuna nga templo ijay Jerusalem. Gapuna ta daytoy ket dinadael dagiti Romano idi 70 AD. Isu nga sinmardengan dagiti temple worship. Ngem iti nangruna nga gapuna, noapay nga na-abolish iti temple worship ijay Jerusalem. Ket gapuna ta iti baro a tulag wenno New Testament. At dan iti baro nga templo iti Dios, nga ison iti pagnanaedan iti Espiritu na. Kunanay Apostol Pablo ijay 1 Corinthians 6 verse 19, or do you not know that your body is a temple of the Holy Spirit within you, whom you have from God? You are not your own. Kun ni Apostol Pablo ditoy nga daytoy bagi tayo kano, isuti templo iti Espiritu Santo. Daytoy ket kakabsat no adda tayo ken Kristo. Kunanamat ni Apostol Pedro iti 1 Peter chapter 2 verse 4 to 5, as you come to Him, a living stone rejected by men, but in the sight of God, chosen and precious, you yourselves, like living stones, are being built up as a spiritual house, to be a holy priesthood, to offer spiritual sacrifices acceptable to God through Jesus Christ. Kaya't nasa uwen kakabsat nga datayon iti baro at templo, datayon iti balay iti Dios, babaen iti Espiritu Santo, no nagpamati tayo kini Kristo. Nalawag nga rod nga gapu iti inaramid ni Apo tayo ang Jesus, ijay cross iti Kalbaryo, na iya sideg tayon iti Dios. Iti Dios nga ikat nagnaeden kada tayo, babaen iti Espiritu na.
Numalagip tayo, di ko na ni Apo tayo ng Heso Kristo iti cross iti Kalbaryo, nga it is finished, iti kortina nga mang isinsina iti Holy of Holies, ken dagiti tattao iti ruar ket napisang, manipod iti ngato aging gana iti baba, nga ipasinsindayag na laeng, nga nalpason iti Old Testament, nga wagas, nga umasidegan iti Dios. Saan tayon nga masapul nga mapan iti templo, tapno laeng makaasideg iti Dios. Gapu na tada tayo mismo, ket inaramid na tayo ti Dios a templo na babaen iti Espiritu Santo, kadagiti amamin nga nagpamati ken Jesus. Isu nga mabalin tayo nga iti anyaman nga oras ket umawag iti Dios. Saan tayon nga masapul nga agbalin nga Hudyo? Saan tayon nga masapul nga agidaton kadagiti animales? Tapno laeng umawag tayo iti pamakawan manipod iti Dios. Isu daytoy iti inbagan ni Apo tayo nga Jesus iti namingsan nga kunana umayto iti tiyempo nga dagiti pudno nga agdaydayaw iti Dios ket dayawan da isuna iti espiritu ken kinapudno. Ken kinunana pay nga dumteng to ti tiyempo nga saanen nga ijay templo iti pagdayawan. No diket dagiti agdayaw iti Dios dayawan da isuna iti espiritu ken kinapudno. Daytoy ket napasamak babaen iti inaramid ni Apo tayo nga Hesukristo nga inyasideg da tayo iti Dios. Saan tayon nga kasapulan nga agidaton iti animales ijay templo tapno kasta umasideg tayo iti Dios. Iti inaramid ni Apo tayo nga Jesus nga rod ket binaliwan na iti daan nga tulag. Iti baro ken adayu nga nasisiyaat. Gapu na ta saanen nga masapol nga maawagan tayo nga Hudyo tapno makunanga datayo ket anak datayo iti Dios. Hudyo man ken Hintil, no nagpamati tayo kini Kristo, maawagan tayo nga anak iti Dios. Iti panagpamati kakabsat ket iti panagbabawi kadagiti nagbasulan tayo ken sumurot tayo ken Jesus. Babaen kadagiti sasauna. No datayo ket pudno nga nagpamati iti Dios, no kuna tayo nga datayo ket pasurot iti Dios, sumursurot iti Dios, daytoy kuma nga templo, daytoy nga bagi tayo, ket saan tayo kuma nga rugitan, akas inaramid dagiti Hudyo nga nangrugrugit iti templo, babaen kadagiti nagduduma nga klase iti basol. Kas kuna ni Apostol Pablo, saan tayo kuma nga usaren daytoy nga templo iti Dios, daytoy bagi tayo, iti banag nga saan nga maiyan nurot iti pagayatan na. Akas kuma iti panagbartek, panakikamalala, panangswitik iti pada nga tao, ken dumapay. Iti daytoy nga Lent season, sukimaten tayo dagiti bagbagi tayo, nukas ano iti relasyon tayo iti Dios. Sukimaten tayo dagiti bagbagi tayo, no pudno nga si papamati tayo matlaeng, ken si tutulnog nga aramiden iti pagayatana. Iti binasa tayo, makita tayo nga dinalusan ni Jesus iti templo, babaen iti panangpapanaw na kadagiti saan nga umno nga aramid nga mapaspasamak ijay templo. Itta nga agdama ni Jesus matlaeng iti mangdaldalos kada tayo. Datayo nga baro at templo iti Dios ket daldalusan ni Jesus. Babaen kadagiti sasauna. No lakit di denggen tayo daytoy ken patsyen tayo. Wen kakabsa, isa puso tayo kuma, ken aramiden tayo, dagiti kunkunana.